Ni sa bula vinaka tale, ni kidavaki tiko yani kina yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, sa mutura ga tani qo. Demesi Kakaya. Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki na itavi cava ga o ni qarava tiko ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Kaja. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Ena loma ni nomuni veivuvale. Radua. Sa tevu tiko beka na ibe ni kana, sa vakarau tu na ivakayakavi. Se o se qai suka tiko beka na job, vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, na taxi, se na nomu motoka ga mai vale. Aile. Mo sa lesu tiko ki vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi edai. Sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Vei kemuni na sema tiko na noda vanua, ena yasana levu e 14 ena noda vanua, na kena veitikina kei na kena veikoro, ena coro ni noda vanua, na noda veiyatuyanuyanu. Io. Mai na vualiku ni noda vanua. Ena yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, e Macuata. Io. Ni bula vinaka na wekada mai na loma ni tabara. Dou bula vinaka na wekaqu mai Naitasiri. Dou bula. Mai na yasana o Rewa, mai na loma ni noqu yasana mai Tailevu. Dou bula saka. Dou sa bula vinaka tale ga na wekaqu mai Lomaiviti. Mai Kadavu, mai na yatu Sawa, na yatu Mamanuca kei na yatu Malolo. Io. Ni sa bula vinaka. Sa vakabula tu yani vei kemuni na wekada ena yanuyanu bulabula kei Viti, se na iteitei kei Viti. Io. The Garden Island of Fiji. Mai Taveuni, ni sa bula vinaka. Bula vinaka Tua. Ei. Sa via kaya o koya, the Garden Island of Fiji, mai Savusavu. Bula vinaka, taciqu. Bula vinaka Tua. Bula vinaka. Sa dede o yali mai vale. Io. Ra vakataroga tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na vica na siga sa oti. Sa vei o tacimu? Io. Au vaqo o koya e se tauvi koya tiko ga na mate ni turaga. Isa, lei meu bula. E qai sota vei keimami tiko e Viti, dua na draki veilecayaki. Vakalailai ga cila ni siga, tau na uca. Sini tau bibi sara, mirimiri ga, o kila e miriki koya beka na uca. Baleta na mate ni tagane e tauvi koya tiko vata kei Mikaele, e dau cacata sara na batabata. Au kerea na nomuni veivosoti na dau ni vakarorogo, dau sarasara ena Dredre Ga Mo Cegu. Vakakina vei kemudrau na turaga. Ni sega ni yaco mai dua ga na draki au sotava. Batabata. Dua ga na draki toka, au sa vakaisulu tu meu qai mai cakacaka. Au duri sara tu ga i katuba. Au qai rai lesu tale e loma ni vale, qai tarai au e dua na cagi toka vuki. A sere. Ia, mani, au sa qai mai kila tale ga na noa. Ni sega tale ga ni mai job o Tamada Levu. O Boliti Vuravura. O Boliti Vuravura. Au sa qai mai kila kena e dodo saisai na tevoro. O koya sa sega ni yaco na Boliti Vuravura. O vulavula. Sa sega ni yaco na Boliti Vuravura. Sa yaco na Boliti Nadera. Io, sega, o koya me sa Boliti Vuravura. Io, me sa ka ni vakarogorogo vaka na Adi, o Di, e? Io. O Di Vasemala se o qo Tuse, Tuse. Vinaka, se bera tiko ni se toso ena nodatou veiwali, au na vakabula tu mada na yakavi nikua, rairai mataka lailai tiko beka na vanua. Se na gauna cava ga o qai sarava tiko kina na live video qo ni Viti FM Facebook page kei na Viti FM YouTube channel ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tu yani vei iratou na vakarorogo tiko qo mai Dravo House, Draunivau mai Ra. O Tubui Easy, o Kalu vata kei Mrs K. Vinaka vakalevu sara. Na vakabula tale tu ga ni ena yakavi vinaka nikua, me qai nanumi tu mada na veidonu turaga ni Tavua. Io. Vata kei Manasa, keirau na lesu tiko mai Nadarivatu ena vuku ni veiqaravi ena EFL. Qo era sa tekivu biuta tiko mai na yacadra o ira na wekada era vakarorogo tiko na noda vanua. Au na vakabula tale tu ga. Taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema toka mai qo vei Sera Joe, o Sokula Sau Buli na Yau, vakarorogo sara tu mai qo mai Hull, Vasi Tiritova kei na vuvale na Matewale. Cicilia tiko mai Barnsley, se Barnsley, veivutuni qo Joeli Temo Junior, mai na vanua levu o England. Loloma tale tu ga yani vei kemuni, o Ima, o Tai, Oni Viseyaki, o Bulesi kei Sika e Saweni. Kerei tale tu ga me qai bau nanumi vei keitou na gone iTaukei keimami veiqaravi tiko qo Hillston, NSW, Australia, vakavakarau tiko kina Bose Vula Tolu ni tabacakacaka o Griffith ena iwasewase vou ko Australia, ka na qaravi tiko ena itikotiko ni lotu mai Griffith ena mua ni macawa sara ga qoka. Sa loloma sara tu yani ena noda vanua. Ena Tagimocia Ba, na kuru ga ni Teiza Temoc mai New South Wales, Australia. Bula vinaka vei Ratu Isikeli, o Sefa na Iaderuru, o Marika na Toravu, na Vitalai Ratawake, o Tamai Tagi, o Jone Ravusoli, o Isikeli Tamanisaqa, a veivanumi tiko qo ka ni Tevita Suka. Ena yakavi vinaka nikua. Yakavi ni siga Vakarauwai, noqu oti ga noqu cakacaka e noqu mai kacikacivaki kina. Au mani gade sara i vale, keirau sota vata kei dua na itokani, sa noqu itokani. Sa oti e 11 na yabaki. Keirau qai sota, keirau se sota sara 2013. Vuli vata mai Lomaivuna High School. Sa dina. O Simeli o Kuku, wekadatou qo e tarai sara mai Vatukorusia. Oi! Turaga ni Kanakana Tunuloa Cakaudrove. Keirau lai dua tu na isevusevu i vale. Kanakana Tunuloa Cakaudrove, Vatukorusia, Naitasiri. Yawa. Keirau mani lai dua tu na sivisivi vale ke sa dede. Au mada ga dua na ka na noqu marau. Na nona ituvatuva kece. E daru, noqu ituvatuva e daru ni keirau sa sota. Qo dua na noqu itokani dredre na gauna keirau se vuli vata tu kina mai Lomaivuna. Au dua na ka na, au dua na ka vei kemudou na itokani, vei kemuni na sarasara tiko mai. Dua na ka na noqu dau doka na ituvatuva ni Kalou vua e dua na tamata, e. Kila ni o keda da tubu cake mai. Io. Da qai, au dau vaka tu qo na noqu vakanananu na gauna sa qai tubu cake mai kina na koro sa qai cauravou. Au na sega ni via vakawatitaka sara ga dua na yalewa ni Viti. Sa dina. Io. Au na vinakata me dua na watiqu me yalewa ni valagi. Baleta niu sega ni vinakata meu vakaogaogataki rau na noqu itubutubu, na caka oga, na bulubulu, na tevutevu, na ka tu, sa levu na noda oga. Au via lako i valagi. Au via lako i valagi. Au vinakata me watiqu e dua na yalewa ni valagi. Bulabula tu na luvequ. Io, au sega ni kila. Ni vaya na noqu vakanananu, au davo toka ga mai na yasa ni noqu plan, na nona ituvatuva na Kalou. E warai, Mike. O iko na cava ga i Lami Tigau. Vata kei na wekaqu o Samu. Io, sa dusi tale mo, dusi au tale. Mai Vaturova sara, mai Vaturova sara, mai Ca'audrove. Io. Kauti koya sara mai na Kalou, tukuna o koya, sega, au vakanananu tiko i vei, Nabukaluka. Au vakanananu tiko i vei iko na nomu sui ni sarisari. E toka ga mai Nabukaluka mai Naitasiri. Io, au Mike, au turaga tau Mike, au na gauna au se qai tubu cake mai kina. Au dua na ka dau friend-taka tu qo, au dau gadreva tatadrataka. Io. Au meu vakawati Naitasiri. Au dua na ka dau domoni ira na lewe ni Tasiri. Na cava domoni ira tu kina? Sega, baleta na lewe ni Tasiri. Ka taucoko era cakava. Na ka taucoko era cakava. Dua na ka na cabuka, cavu tavioka, were yaqona, cavu dalo, colata. Mo qai biuti ira tale loma ni niu. Io. Na cava era cakava? Io. Io, na cava era cakava? Era kila vinaka na kena sua kina niu. Io. Na kena tomi, me bini. Tomi, me bini. Io. Me bini, me dau bula tu mai na koro. Na bini niu, me ta. E so, me sua na niu, me lai volitaki na makete. Koya iko dodomo kina i Tasiri. Au sa dodomo kina i Tasiri. Ka kece era cakava. Ka kece era cakava. Tekivu mai noqu kalasi dua, noqu sa qai kunekunetaki. Ia, tou vakarorogo tiko mada. Cava drau vinakata? O taci, ko ga na ulutaga ga tou tara tiko. Io, au ciqomi mai Bulia, Ono mai Kadavu. Au vakavinavinaka vakalevu na vanua na kena mai Wainunu sara mai Bua. Qai kauti koya mai na Kalou, Demesi, na vanua vakanananu tiko kina qori e sega. O iko na nomu sui ni sarisari e koto ga mai Bulia, mai Drau rogoca? Bulia mai Kadavu. Au na noqu ituvatuva ya, au vinakata meu vakawati na dela ni veinukuvula mai Senayai. Kila ko ra dau coba tu na mask. Ko ra cava ya? Ko ra na tagane, ko ra ubi. Sega, na loma me lauvana. O, noqu vakasama au gole tu kina, dua na gauna meu na lai kauta mai dua na. Sa dina. O ko ra na lewe Musulomani, ko ra dau. Au vinakata au meu takosova na boda meu kua ni kidavi. Meu dro, se ni drotaka, meu. E vosa bibi toka, e? Ni da drotaka mai, e kauti koya mai vale. Kena ibalebale, o kemudrau roro, drau sega ni achieve-taka nomudrau goal. Io. Io. Se bera ni achieve, keirau na achieve-taka. Ana sa, au dau dabe tu sa na gauna, au dau vakasamataka, isa. Dua na ka na noda ituvatuva na tamata, e? E bera ni oti. Na ka eda vakanananutaka, da vinakata oqo. Da sega ni kila na vanua eda vakanananu tu kina na tamata kei na vanua e davo tu kina na noda plan. Io. E cici galugalu tu ga vaka na nona plan na Kalou. Sa rauta. Sega. Iko i ke. Sa rauta mo coma tiko mai nomu rebatos. Io, na, iko sa kila vinaka. Io. Ni sega ni manumanu mai tai na rebatos. Qo se bera laurai tiko na alien. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Right. Au na vakabula tu yani vei kemuni na wekada mai vanua tani, o ni na vakatataro tu. Vakacava tu na draki mai Viti? E good na. Draki qo e Viti, keimami donu tiko na gauna qo, dua na draki veilecayaki toka. Io. Cila ga vakalailai na siga. Loma ga ni vica na miniti sa baci uku tale mai na loaloa, tau tale na uca. Sega ni tau bibi sara, mirimiri koya uca vakarerevaki toka koya. Mo na kakua sara ni dau vakatarai iko. Qori. Me dau tarai iko na miri ni uca ena mataka ni draki vaqo. Oti. Ena rawa ni na tauvi iko kina so na tauvimate. Sa dodonu meda na qaqarauni tiko kina. Ena gauna qo iko sa raica na, au dau dredre sara mo dau vakasingileti ni katakata mai vale cakacaka. All right. De qo au sa on mai dua na singileti ni katakata qo. Au toni na Niusiladi? Sa qai, qo na timi ni Rabbitohs. Raica ga toka qori muri. O, sega. Raica muri, Rabbitohs, tale ga tu. Sega, au baleta na vu ni noqu taro, kerea na nomuni veivosoti. Era levu era qai taro tu mai, qai vakacava na yakavi ni Vakaraubuka? Dodonu mo dau lai sota i Vesivesi. Au sa na tukuna tale vei kemuni na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Qo e rua na, au sa volaka sara mo cavuta na vosa ga na B. Right, right, mai. Na siga Vakaraubuka sa oti. Io. Keitou oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa rau tukuna o koya, o taciqu vata kei Mika. Kedatou oti ga qo i Vesivesi Road. Noqu vale ya. Mai na siga Vakaraubuka sa oti, a dodonu meu laki, meu cakava dua na yaqona lailai vata kei na dua na magiti. Meu waraki noqu yaca nona lesu mai New Zealand. Na qito. Ia, qai mani sega ni kele mai o koya na siga Vakaraubuka. Io, right, au sa mani, na tukuni ga vei au, sa oso na waqavuka na siga Vakaraubuka, o koya na qai vuka yani ena yakavi ni siga Vakarauwai, veimama na 5 na kaloko na yakavi sa na kele mai na airport mai Nadi. Sa dina. Au a sega ni sureti rau, o rau ga, rau a tukuna mai, keirau na qai yaco yani nomu vale na siga Vakaraubuka, tou qai lai waraki Junior vata. Siga Vakaraubuka au sa dabe tu mai vale. Au volia sara ga e 50 na dola na yaqona. $50 worth, sa vaqo neitou na. Sa vakalusilava dina na ka au vakacakava tiko, na yaqona au volia tiko. Au vaqo, raica, e so na vulagi ena qai mai vale qo. O rau taciqu o Demesi vata kei Mika, e rau na qai tiko mai na yakavi me ratou, keitou mai gunu yaqona vata. Au wawa toka, wawa, sa lai 8 na kaloko na bogi. Se warai ga ni dua na kedrau o e laurai. A cava o qai tukuna vei radini vale? Au sa tukuna vei neitou na, kauta mai na masima. Io. Cega na ibe, vakamiraka ruku ni ibe taucoko qori na masima. Na vanua rau na dabe mai kina e cega qori, biuta kina na ruku na masima i ra. A tevoro. A vaqo neitou na. E cava ya? Qo e rua na tamata vakarerevaki qo. Ra se warai tiko ni kila na dau vakarorogo na Viti FM, kei ra dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu, mo ni dau qaqarauni sara. Io. Ni rau sa dau yaco yani nomudou vale, o taciqu o Demesi vata kei Mikaele. Qo e dua na, e rua na ka kaukauwa rau qarava tiko na lala qo. E turaga tau mai. Ke rau qai yaco yani rau o Demesi, ke qai vakamiraki tu na masima qori. A lai kama wale qo tevoro na levu ni masima. Sega, e manoa sara la o keirau. Ka dau cava na bulumakau, ka ra ka kila. Era vagunu vei na masima, era manoa. Au wawa toka sa lai 8 na kaloko na bogi, noqu waraki kemudrau toka, drau sa warai ni qai yani. Au sa qai mani qirita dua na noqu friend. Yes. Keirau sa qai mai gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, yacova na 12 na bogi levu. Au sa maca ga vaqo, au raici koya ni sa qai tubu. Mosi na yaloqu. Me sa gole. Au sa vaqo vei koya, oi, au sa gole sara qori. Sega ni bera sara o koya, io, e cava tale, dua na ka? O cava, dua na toothbrush mada. Pala, pala, rogoca mada qase qo se toothbrush. E rogoca ga ko na toothbrush, tukuna o koya, e tiko qori, qai mai. Niu sa qai mai vale qo na ka taucoko e tu kina. Ai, gunu yaqona, o kana, oti ya o toothbrush tale. Na toothbrush qo, au a biuta toka me baleti rau noqu itokani na Dredre Ga Mo Cegu. Ia ni rau sa warai ni qai mai, rau sa na calata. Sa na memu tu sa na toothbrush taucoko iko va na Colgate qo. Isa, dua na siga. O, tara Mika, tara Mika, tara Mika. Donu, mana, mana, mana. Me vaka ga ni kaya tiko o Dems, isa na tuakaqu. Na cava sa yaco mai nomu qavokavoka, nomu vakasama, ni o Junior, e waraki tiko me tavaki. Rau sa kila vinaka tiko rau. Ni tacimu. Io, o koya mada ga me guileca vei Mikaele. Io. O koya mada ga me bobasika mai liu ni taciqu, e. Io. E tua, daru sa na mai veitokani toka ga vakaveitacini, veitalia ni sa tara qai mo Mika, io, qo, warai ni qai mo Mika, warai ni qai mo koya. Au sa na tukuna ga vei kemuni, o koya vata kei Mikaele, qo e rua na gone bi. Qo, e levu wale tiko ga na gusu. Qo, e qo, taca mada na kena kasumiji lailai. Right, right. E koya e kaukauwa tiko ga na gusu. Vata kei Mikaele. Io. E raica mada kena tamata levu ya. Io, io, io. E vakarerevaki wale tiko ga na kena tamata levu. Io, io. E levu tiko ga na gusu, na tamata bi, bi. Au sa mani, keirau qai, sa mani qai siga Vakarauwai tale. Io. Io. Au lai voli tale mai dua tale 50 na dola tale na yaqona. Isa li. Sa qai mai wawa toka. Au sa qai biuta dua na lovo. Au sa buto mai na lovo, sa vaqo sara oti o neitou na. Vakacava o rau na ya, me bau dua na take away box qori me taqei rau tu na kedrau. Kua. Vaka sara qo e ucua. O cei iko kauwaitaka tiko? O Demesi vata kei Mika. E rau watimu. Kevaka e dua mo kauwaitaka tiko mo na soqo qai tiko, o yau. O yau me maroroi liu na kequ. A cava lai kauwaitaki rau tiko kina? Rau warai mada ni qai mai nanoa. Mo qai via mai maroroi tale na kedrau edai. Sa qai mani maroroi toka na kemudrau. Lasu. Maroroi toka. Sa wawa toka keitou gunu, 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 sa lai yaco o Junior, sa caka kece na cakacaka kece baleti koya. Io. Se drau yali ga, drau vosota taciqu, e so na tamani vosavosa sa lelevu. Keirau sa na ciqoma, keirau sa na ciqoma. Au sa cavuta lo toka na bogi. Keirau sa na ciqoma. A sa rauta me rau sega ni yaco yani. Vakaraubuka tale ga au osooso tale ga i vale. Era gade yani era mai, ia, ia, rogoca, rogoca. Eratou na gone. Rogoca. Qo tua, kevaka na itaba, na itaba, na vakadinadina kece tiko na talevoni. O Mikaele Qalobula tale ga qaravi yaqona tu i ka. Na osooso cava o tiko, e cava, o cicivaka tiko dua na supermarket levu. Sega. Ni dau era gade yani na vulagi i vale. Au dau lomaleqataki ira meu dau raici ira vinaka. Sa vala o Prime Minister se o manager-taka tu dua na supermarket levu mo osooso kina. Ko iko tekivu la na mataka lailai, oti na dredre mo cegu sa galala. Ia sega, o ira ni yakavi, ni ra lako yani era lai gunu yaqona i vale. Era lai gunu yaqona i vale, au sa qai dau, na ka au dau cakava, au dau na peci dua na ivola. Au sa qai dau time-taka, ke o curu i tuba, vica na miniti na nomu tu i tuba. Qo na, e ca qo sa tekivu divert o koya na veitalanoa ni nodrau warai ni qene, sa kauti kedatou tani o koya. Sega, au kaya, ni o osooso kina vu ni nomu sega ni yaco yani. Ko na ko kanaka tiko kina, o koya vata kei Mikaele. E, qo, levu tiko ga na gusu, sa levu ga na rau B, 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 B. Qai vakaoti va na cava ni vakaoti ni B. Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au sa na vakabula tale tu ga ni vei iratou na noda cauravou qaqa na timi ni Drua. Io. Vakavakarau tiko na sota vata kei na timi ni Rebels ena siga Vakarauwai sara ga qo ni sivi na 2 ena 5 na miniti ena rara levu na Churchill Park mai Lautoka. Au sa qai mai vakaraica toka qo na talevoni, qo na talevoni ni taciqu qo. Au sa qai mai vakaraica toka qo eso na itaba e tabaki mai na mua ni macawa sa qai da vakanadakuya. Siga Vakaraubuka beka se siga Vakarauwai qo. O ratou na gone yalewa mai na Mine Pearl. Au sa vaga qo, oi! Ko ri sa rauta me warai ni basika yani vei au o taciqu. Sa meu calata. Kevaka mo a send-taka yani vei au eso na itaba qo. O yau au biuta tu na soqo mai vale. Au biuta tu na soqo mai vale, au basika yani vei iko loloma. Au sa tu sara tu na noqu vanua, au sa vakadewataka vei iratou mai. Taci, o ratou sara na gone yalewa mai Mine Pearl qo. Io, ka ratou gade yani, na taro levu na via taroga, ena siga cava tale beka eratou na yaco yani ena nomu vale? A Vakaraubuka. Sega, kua ni Vakaraubuka qo, e osooso. Vakaraubuka qo na timi board ga caka nodratou. Se bai osooso, e dua na. Au vakananuma na Ratu Sukuna Day. O koya na Vakaraubuka qo kai meimei tale. Ka na koya, osooso na siga Vakaraubuka, au vakananuma na Ratu Sukuna Day. E cava, o lai cola tu na kena ivakatakata. Au vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada qo e dua na otioti ni wavoki ni sotasota ni Super Rugby Pacific ena yabaki qo. Na stage e tiko na gauna qo na matimi Rebels, ko ra na sota qo kei Drua mai Lautoka na Vakarauwai qo, sivi na 2 na 5 na miniti. E se bera vakadua ni na gauna e tekivutaki kina na Super Rugby Pacific, se bera vakadua ni bau quarter final na timi ni Rebels. Ia kevaka ratou win na siga Vakarauwai qo? Ke ratou oce me win? O Rebels. Ke win o Rebels, ratou sa ka vitu tu na gauna qo. Oi, ka vitu tiko o Rebels, e? Io. Kevaka e qaqa o Drua, qaqa o Drua, e bonisi, o rau na toa na tai na 26 na voidi. Rau na lako cake na ikavitu ruarua. Kevaka na druka na timi ni Drua, ke balabala o Crusaders sa na rawa ni toso cake. E dolava tu na katuba vei Crusaders se o Moana. O Moana. Force. Force tale ga tu qo. Eratou veitaravi tani qo i muri. Ke balabala o Drua me qaqa ena siga Vakarauwai qo, me qaqa ga se qaqa ena bonisi? Ke qaqa mada ga e win, e sa na on ga. Baleta ko 21 tiko, 19 tu na voidi o Moana vata kei Crusaders. Io, Moana kei Crusaders, e rau na sota tale ga na iotioti ni wavoki qo. Ia, vakacava kevaka sa 43 o Rebels, 42 o Drua? Ia na bonisi, bonisi gole ga vei kara, vapoidi tale ga o Drua. Kena ibalebale, o Drua na tiko ga i cake. Io, dua na poidi na soli vei Drua. Vakalekalekataka ga na veitalanoa, na qito ena siga Vakarauwai qo, kevaka e vinakata na timi ni Drua me vakoti koya tiko ga na ikawalu ni tutu, me qito yani ena quarter final ni Super Rugby, me vakadruka na timi ni Rebels. Qaqa ga, sa na vakadeitaki koya na noda timi ni Drua ki na quarter final. Dua vinaka, ena gadreva na noda veitokoni na lewe ni vanua mai Lautoka, vaka tale kina kei Suva. Da saumi basi. Io. Da lako sobu. Qo tale ga sa iotioti ni wavoki ni sotasota ni Super Rugby. Otioti tale ga ni qito me vakayacori i Viti. Sa oti sara ga qo, sa tuvani yani na top eight. O ratou sa na gole cake ena quarter final. Keda vinakata tiko na top eight qo me tiko tale ga kina na timi ni Drua. Ko ga tukuna o Samuela, e vinakati na noda veitokoni, na kaukauwa ni nodratou qito na cauravou lomanirara, nodratou na rogoca tiko yani na noda qoqolou yani. E sega ni rara na noda kailavaki iratou. Se bera vakadua ni bau qaqa na matimi ni Rebels ni mai qito ena noda vanua. Se bera vakadua ni bau qaqa. Ia. Ia ratou na saga ratou me ratou na voroka na isausau ya, sa tu qo e matadratou, ratou na saga me ratou na qaqa qo vua na matimi, io, na matimi Rebels. Yabaki qo vaka e talavi sara ga nodratou qito. Levu na timi levu ratou vakadruka, da kila tu na matimi Rebels, levu na yabaki. Da raici ratou tu ga na ikaciwa, ka 10 tutu, ka 11. Ia de me bau so na gone ni Viti, gone iTaukei ra. Io, ratou Filipo Daugunu. O cei na gone qo? Ko dau qito na matimi ni Eastern Saints. O Smith. Angela Smith. Angela Smith. Io. Qai tale kina dua tale ga. Otioti ni gauna rau a sota kina rau, a Nadruka o Drua, e? Druka o Drua. Druka sara ga mai, Druka mai Nadrara. Nadrara. Kena ibalebale o Drua ena vinakata me na sauma lesu vua na timi ni Rebels. Na nodratou a Druka ya me na kuitalaki. Io. Ena siga Vakarauwai qo rau na qito sara tu ga ena gauna e tu donu tu kina na matanisiga. Ni sivi na 2 ena 5 na miniti ena yakavi ni siga Vakarauwai sara. O lai sarava se sega? E, au via sarava tiko, e warai tiko ga na tikiti. E, au sega ni mai job rua na siga sa oti, a sega ni soli vei au na tikiti. Au sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na wekada mai na yasayasa vakara taucoko, vei keda i Suva, na vanua cava ga o tu kina, kevaka o rawa ni dua na ka o cakava ena siga Vakarauwai qo, yalo vinaka my friend, da gole yani ena Churchill Park mai Lautoka, me lai kailavaki na timi ni Drua na ka ni qaqa. Na vakasabusabu e laurai ke. Io. I vei na nomu pasi o solia vei iko, koya na ka ni season. O iko na pasi ga o rawa ni lai vakayagataka tale Lautoka. O rawa ni lai vakayagataka i vei? Sega, e tiko ga noqu bag. Kua ni lasu. E tiko ga noqu bag. Oti qo check taki. Ena qai lai check taki, e tiko ga. Alright. Au nanuma ga de au a vakayagataka ga na qito ga i Suva sa oti. Sega, iko rawa ni lai vakayagataka tale ga i ka. O, io, okay. Season pass qori. Kena ibalebale na viavia siga Vakaraubuka, viavia oti tu beka na vakasigalevu ni siga Vakaraubuka sa teki sobu tu yani. A cava o lai cakava, sa qito Vakarauwai. Io, me da lai vakamatawaqawaqa tu mada dua na vanua mai na yasayasa vakara. Lei sa, io. Sa donu vinaka sara ga na plan. Oti ga na vakasigalevu ni siga Vakaraubuka, dua ga na kena cegu vinaka, viavia 4 se 5 na kaloko na yakavi. Sa sisi sobu tu yani vaqo Lautoka. Vica na kaloko? 4 se 5 na kaloko na yakavi. Okay, set. Kevaka o sa mani sisi sobu qo Lautoka ni o yaco i Nadi, qai loloma vei nomu itokani. Ko daru lai gunu yaqona kina. I vei na vanua? Ko na vale matinitara. O io, sa. Au sa vakabula tu yani vei kemuni na wekaqu mai Lautoka. Io. Vei kemudou mai Natabua. Na qai laurai mada vakamalo ke rawa ni qai sisi tu yani vaqo na bogi ni siga Vakaraubuka me lai waraki tu kina na qito ena siga Vakarauwai. Right. Kena ibalebale na sisi matinitara se i. Sa qai qo au lai tiko mai Lautoka, na cava mo lai caka vei matinitara? Right, so na. Oqo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, sa na vinakata me na vakabula tu mada yani ena yakavi nikua kei na vuvale na Nasala Ilagi mai Maururu mai Ba. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Colovina, keirau sa vakanuinui vinaka tu yani qo e Seven Hills, New South Wales, mai na Vitula na Delana, o Jone, o Teca, vata kei Jone Junior Lago. Bula vinaka Tovata, me qai nanumi tiko ena sere qori, keitou dau sara Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara na staff ni Pure Ocean Liquor Shop, e Nadi, Eparama, Fereti, o David, vata kei Tesoro. Meu bula re, koi ga e Lautoka, na team ni Tara Multipurpose Hard Court, e Kamikamica Park, o Sam Matana Baba, o Bill Bua, o J Molilevu, M Taito, Net Lesi, o Kusi na Vunitali, o Los na Bose, Tovata Dua, o Ratu J, vata kei Kata, sana ga ena PWD e Lautoka. Ia na vakabula tale tu ga ni vei iratou na ilawalawa qasenivuli. Io. Ratou gone iTaukei, ratou veiqaravi vaqasenivuli sa tiko mai Nauru. Wow. Ena Oden Hotel mai Nauru. Io. Ratou suka toka mai qo, ratou mai dua toka na kena baby mix. Au na vakabula tale vei Master Gabes, o Bes, o Robert, o John, Master Montego, io, o Maggie, o Lu, vakabibi ga vei tavale qo ko Kenny. La. Tavale qo ka mai saqani ga i Nauru vadua. Ratou loloma tale tu ga vei nodratou itokani vakacakacaka. Io. O Marama Dreus, e sema tiko mai na vanua levu o Samoa. Oi. O Adi Luisa. Sa ratou loloma tiko yani Adi Luisa, o ratou nomu Dreus mai Nauru. Ena yakavi vinaka nikua. Qe ga ni 128 Noga Avenue, East Kilo, se East Rio, kilomita beka. Malevani, VIC vei Peniasi Kanadavo, Motoriki, o Atisoni Cauravou ni Delai Damanu, o turaga na Tovata, o Ponipate, o Anasa mai Sawakasa, o Toni Biau Naisotoka, Wainibuka, Naisotoka, sega ni dua kina vei Tomasi Dravikula. Somosomo City Gau, na veinanumi gole toka mai vei Esira Baba, Vuniboro House, Sawakasa Vou, ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga yani Edmonton, Alberta, mai Canada, bula vinaka e Muri Ralisa, Colovina Dreus, au vakabula tu ga yani qo ka qo ga i Varanise, keitou dau sarava tu na nomudou program ena veiyakavi. Kerea ga na nomudou veinanumi tu mai vei keitou. Manasa Saulo, o Peni Waqa Raidre, Filimoni Seru, Sionasa Vunisa, Vilikesa Salawa, Henry Spring, Tevita Sabolo, qo ga o Sailasa Dunibitu. E Jamani. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na veinanumi ga ni Naqarase family ena Viti Levu, Nalawa mai Ra. Veinanumi tiko ga ni qori o Tamai Vaseva e Dugupatu, Rakiraki mai Ra. Ia mai na Vanua Levu, Okaladi mai Niusiladi. Dou bula. Na vakabula tiko yani vei na vuvale nei Daniva Vakawati, na cauravou ni Toga Viti mai Vaturova mai Koilagi. Ia. Sa laki vakatikotiko sara tu mai na Vanua Levu, Okaladi mai Niusiladi, dou bula vinaka vata kei na nona lewe ni vale o Carls. Bula sia. Lizem, bula vinaka, vakabula tu yani vei iratou na Tau Mike, me qai nanumi kina vei Tau Mike. Kerekere me qai lai pauta tu mada mai Taveuni. Qo e Jamani, sa nanumi tu kina na luvei Viti, era wekada era tu mai Jamani. Sa guilecavi kina o ira kece era sema tu vakadra. Ka vakabibi keitou na loloma levu tani qo na vuvale na Navuda Tuloco. E Jamani o Lizem, vei nanumi tiko mai na mataka nikua. Vakacava na bogi, moce vinaka? Io, moce vakavinaka sara ga. Na bogi au gunu yaqona. Gunu yaqona sara tu mai Wainibula. Dua noqu friends ya, keitou grog, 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 veve 11 na kaloko. Au sa tatau vei ratou, tukuna ratou, "Hey, it's too early." Ratou vaka ratou gone toka ratou mai. "Mike, it's too early." Sega, not too early. Tomorrow is another day of work. Na, vei keda na iTaukei. Io. Ni sa da kitaka tu na cakacaka qo na gunu yaqona, sa da warai tale ni kila ni mataka e dua tale na siga ni cakacaka. Au ni sa dau gunu yaqona tu vaqo me yacova na 10, 11. Noqu vakasama sa warai tale ni dau tu va na vanua ni gunu yaqona. E vinaka vei iko? Sa tu tale tu noqu vakasama ni mataka. Na ituvatuva cava meu na qarava na mataka, vica na kaloko meu na yadra, vica na kaloko meu tiko na office, na cakacaka cava soti meu na cakava na office. Baleta me kakua ni na mai lewai au tu ga na gunu yaqona ga me vesuki au tu i kea. Au na sega ni qarava kina vakavinaka na noqu itavi ena siga ka tarava me vakataki taciqu. O dau kara na gunu yaqona, o kara? Au sega vakadua ni se bau sotava na cava na kara. Au na gunu yaqona taci, rau ni dabe ga qo, dua, rua ga na bilo, tolu sa roti au. E so era sega ni moce kevaka era kara na gunu yaqona. Au se bera vakadua ni sotavi au noqu bula meu kara. O sa bau loka? Se bera vakadua ni se bau loka, baleta au gunu yaqona tiko taciqu, au vakayagataka tiko noqu qa vokavoka. O sa bau lokataka? E so, e sa gunu yaqona tu. E sa warai sara tu ga ni vakayagataka tu na nona qa vokavoka, bau vakasamataka tu ni sa roti au ga qo me sa au cegu. Io. Meu sa na qai vale. Qori. E so sa sorosoro tu na gunu yaqona, sa keimami tu cake kece qo, sa tataviraki tale mo toki ni vale. Io, sa kerekere mo tou sa gole yani, sa sogosogo me keitou sa moce. Se ratou dabe ga, e vavei? Sa lock tu na yavana, sa sega ni rawa ni tu cake. A cava me sa na qai dau caka kina? A cava o qai dau cakava? Taura ga nona tarausese vaqo e muri vata nona singileti luqu e cokotaki koya ni. Dou qai keitou sa via moce. A cava tale dou mai vakaloloma tiko loma ni vale. Na lock qori ke dou lai lock tu yani gaunisala. Ia, vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni na wekada. Dua tale na itukutuku qori e tiko vei koya. Na cava, via wasea tiko. Na cava na itukutuku? Tukutuku cava? Ko na italanoa ni na mataka lailai. Sega, au tukuna ga baleta na draki batabata, e? Io. Na draki batabata ni kemudrau tiko, kemudrau vuvale. Au tiko ya noqu vuvale. Na batabata, dina tutuvi, au sega ni katakata. Io. E cava o ratou na veitinani tu qo se ratou tu mai na koro? Tu ya, o ratou veitinani. Ia sa bale ga vei iko ni sa draki batabata, ko vakatalai ratou tu me ratou qai cake ni tasini. E se ratou vuka yawa sara tu ga. E cava? E ratou vuka yawa. Na gauna qo Samuela, da dau vakayagataka vinaka na noda vakasama, e so na vakatulewa da dau cakava, e. Qori, rogoca. Da raica tiko ni tau tiko na uca, draki batabata. Io. Kakua ni da vakatalai ira tale na Samuela. Right, on my, on my vakabiri nomudou na mai vakavoleka toka vei iko. Right. Dau nodra cakacaka na qase. Ni sa qai vakasucu lailai na tina ni gone. Oh! Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Au sega tiko ni vakasamataka ni sa qai vakasucu vo. Sa qai vula doro noqu gone yalewa. Dau tukuna ga o noqu, dau tukuna ga o noqu bu na itukutuku qori. Io. Isa, ni sa ra dau vakasucu vou na marama. O kemudou na tama ni gone, ia, dou moce tiko yani valenikuro. A cava tu, io, io. Dou moce tu yani valenikuro. Baleta qo e dua na gauna rai, dua na gauna dou sereka mai kina na kedra rairai vinaka o ira na marama. E dina. Na gauna me ra dau qai vakasucu oti kina. Mo kua ni o maca mai vaqo na gauna yaqona. Mo nanumi iko ni sa moce toka nomu na se nomu bubu ko yadrava toka na tina ni gone. Ai, lai na luve, mo qai kidacala, mo qai kidacala. Maikeli, a cava lai cakava mai na tauri nomu gone? Sega, o vaqara na kua ni namu. Io, e dau na gauna ra dau rairai vinaka kina, na dau sereka mai kina na kedra rairai vinaka o ira na marama, me ra dau vakasucu oti. Vakasucu oti sara mai tiko i vale, veve oti toka beka e dua na vula, nodra sa mai toka. Pi, da dau rairai keveti ira tale vaqo na marama. Io. Dau rairai vinaka, ia qarauna vinaka, tukuna na bu ni gone ya. Ni sa vakasucu na watimu. Io. Sa vakasucu lailai tiko, iko tama ni gone, na vanua moce tiko kina, valenikuro. Tiko i ka, waqaca tu nomu kuvu ni namu, davo tiko yani. Me vakalavelave iko na koli. Deme, a tukuna o nomu tua. Io. A oti dua na vula nodra vakasucu tu mai na marama. Io. Sa qai dodonu vakaraici keda, o qai vakaraici iko tale yani. E cava na yalewa? Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo. Demesi Kakaya. Turaga me sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.